Lirik na. Tidak. Yang mulia, Tuan Pengurusi Majlis, barisan para hakim yang arif lagi bijaksana. Guru-guru, rakyat, terus hadirin hadirat, mati Allah. Marilah sama-sama menghayati cerita yang indah kemudian bertajuk kisah Nabi Yunus ditelankan. Kita sebuah kisah orang Nabi. Pada kaum Nibana yang lemah, Nabi Yunus juga berdakwah. Hadirin hadirat sekalian, Nabi Yunus alaihissalam berasal dan diutus kepada bangsa Nibana yang terletak di bahagian Lubnan. Setiap kali Nabi Yunus memberi syarahan mengajak umatnya beriman kepada Allah, umatnya selalu menentang. Akibat cabaran yang sangat keras dan daging, Nabi Yunus sangat kecewa dan meraguk. Kalau begitu, biarkanlah saya tinggalkan negeri ini. Tiada gunanya saya di sini. Pikir Baginda penuh kecewa. Akhirnya Nabi Yunus pergi seorang diri dengan perasaan sedih di hati. Tinggal kaumnya yang ingkar menyeberangi lautan menumpang kapal pedagang. Kawan-kawan, suatu hari Nabi Yunus alaihissalam menuju ke pelabuhan dan hendak berlayar ke negeri lain. Di sana ada sebuah kapal yang hendak berlayar. Nabi Yunus segera melompat ke dalam kapal tersebut. Sudah segera. Kawan-kawan sekalian, kapal itu karat dengan muatan. Gelombang laut sangat bergelora. Bimbang kapal tersebut akan karam, kapten kapal berkata kepada para penumpang, muatan kapal terlalu berat, muatan kapal terlalu berat. Salah seorang daripada kita harus dicampakkan ke dalam laut. Kata kapten kapal, mereka ketakutan. Tidak seorang pun yang berani mengorbankan diri. Kalau begitu, marilah kita adakan undian. Siapa yang kalah dalam undian tersebut akan dicampakkan ke dalam laut. Undian pun dilaksanakan. Kawan-kawan tahu tak, undian tersebut jatuh kepada Nabi Yunus. Bermakna, dialah yang akan dicampakkan ke dalam laut. Firman Allah dalam surah As-Saffat ayat 141 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Fasahama fakana minal mudhadin. Yang bermaksud, kemudian dia ikut berundi, lalu dia termasuk dalam orang-orang yang kalah dalam undian. Ingat kawan-kawan, janganlah kita lari dari masalah dan tanggung jawab. Kerana Allah tidak suka kepada orang yang mudah berputus asa. Sebaik sahaja Nabi Yunus dicampakkan ke dalam laut, datanglah ikan yang sangat besar dan menelan Nabi Yunus. Yang hairannya, Nabi Yunus tidak pula digigitnya. Nabi Yunus selamat sampai ke dalam perut ikan. Panjang berada di dalam perut ikan, Nabi Yunus menyesali kesilapan Baginda. Mengapa Baginda meninggalkan kaumnya dalam kesesatan? Baginda berdoa, berzikir dan bertasbih yang berbunyi, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yang bermaksud, tiada Tuhan melainkan Engkau Maha Suci Allah. Sesungguhnya aku termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim. Ingat kawan-kawan, dalam keadaan apapun, janganlah kita lupa mengingatinya. Kerana dialah tempat kita memohon pertolongan. Setiap hari, setiap jam, dan setiap saat. Hanya tasbih itulah yang keluar dari bibirnya. Doa dan istighfar Nabi Yunus didengar oleh Allah. Firman Allah dalam surah As-Saffat ayat 143 dan 144 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Falaula annahu kana minal musabbidin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Yang bermaksud, kiranya ia tidak membaca tasbih, pasti ia akan tinggal dalam perut ikan buat selamanya. Kawan-kawan, ya kawan-kawan, walau di mana saja pun kita berada, Allah pasti mendengar doa kita. Kerana Dia
kami sekalian, di 40 hari 40 malam mengucapkan tasbih. Rupanya menjadi sengatan yang sangat berbisa bagi sang ikan. Akhirnya sang ikan terdampar di tepi pantai. Nabi Yunus berjaya mengeluarkan diri dari perut ikan. Tubuh baginda lemah lunglai. Panjang berada di dalam perut ikan. Nabi Yunus tidak makan dan tidak minum. Di pantai yang teduh, Nabi Yunus terjumpa buah kundur yang seakan-akan buah kelabu. Ya kawan-kawan, Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Nabi Yunus diberi buah kundur tersebut untuk mengingatkan tubuh baginda. Kawan-kawan, kesengsaraan menghadapi ujian Allah semasa berada di dalam perut ikan hanyalah untuk menyadarkan Nabi Yunus. Dengan langkah yang tekad, Nabi Yunus meninggalkan pantai tersebut dan kembali menemui umatnya. Akhirnya, Nabi Yunus menyeru umatnya agar beriman dan bertakwa kepada Allah, sehingga mereka semua memperoleh kebahagiaan. Ingat kawan-kawan, ujian Allah hanyalah untuk menyadarkan hambanya yang alfa. Jangan sesekali menyalahkan takdir, andai diri kita terpilih untuk menerima ujiannya. Akhirnya Tuhan keluarkan Nabi Yunus dari perut ikan, terdampar di tepi pantai, melihat umatnya sudah beriman. Sebagai kesimpulan, marilah kita dengar pengajaran cerita ini. Yang pertama, kita dilarang berputus asa apabila diuji, karena ujian Allah hanya untuk meningkatkan keimanan hambanya. Yang kedua, setiap insan haruslah memiliki kesabaran, karena sabar itu separuh daripada iman. Yang ketiga, kita mestilah senantiasa berdoa, karena doa adalah senjata orang-orang mukmin. Yang keempat, kita hendaklah menyesal dengan kesalahan kita dan berazam untuk tidak mengulanginya lagi. Oleh itu, izinkanlah saya menyampaikan serangkap pantun. Pergi ke pasar tani. Ada yang menjual, ada yang membeli. Sekian saja sampai di sini. Semoga berjumpa lain kali. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumpang. Jum,